Isandla zakhe Siatla sa hae. azange zagoqa Azange sakhunwa. kodwa zanatshisa Fela sile sa wotlulwa. ngenxa yokuthi Ka kwakunesandla baka la ona o na le seatla. esasingaphezu kwaJesu Sa le godimo ga Jesu. esenza ukuba Sa isandla etsa gore saJesu seatla sa Jesu sinatshiswe se khona otlolwe. kuzothi uma kungena Gore isipikili ga o tsena mo igazi madi, liqonsele e kgona phansi ho rothela ka legazi fatshe. laliqonsela Madi a tla phansi rothela mo fatshe. laliqonsela phezu A tla rothela kwakho hodimo ha hao. laliqonsela phezu Oh, kwakho rothela hodimo ha hao. laliqonsela phezu rothela kwakho hodimo ha hao. laliqonsela La phezu rothela kwakho hodimo ha hao. lelo gazi Madi ale. elisesandleni Lelo matsoho. lasesandleni Lelo matsoho. lasesandleni Lelo matsoho. lelo gazi Madi awe. sikhona Sitangi. siyatholakala Siyakriyahana. siyatholakala Siyakriyahana. siyatholakala Siyakriyahana. siyatholakala Siyakriyahana. siyatholakala Siyakriyahana. siyatholakala sikhona Sitangi. sikhona Sitangi isandla siyakhona. sizele wena Sithenga namhlanje wena kaJakobe. sifuna wena Sithenga namhlanje wena kaJakobe. lalela la mhlobo Uthanda wami kane ngomntwana wakho. wakuthanda uJesu Awurata Jesu. wakuthanda uJesu ngelutho Awurata Jesu sisini. sasingelutho Le re sisini. isho izulu Ke na le lalingasifanelanga godimo ne le sa tshwanne. kodwa ngenxa yesandla Fela ka baka la seatla. ngenxa Ka yesandla lebaka la seatla. izulu Le namhlanje godimo ka Jakole. lisifanele Le re tshwanetse. izulu Le namhlanje godimo ka Jakole. Le likufanele re mntana tshwanetse baba. ngwaneso. ngenxa Ka yesandla baka la seatla. sanibonani Dumelang. inkonzo Tshebeletso. esikuyo E re le ho yona. inkonzo yabomama Tshebetso ya bomme. bomama ngicela O niphume tle la go ba le tswe moo. ngicela niphume la Le tswe moo. nibabaza Le babatsa. nibabaza Le isandla khutsa letsoho. ngoba isandla singene Ke kwakho tsona ekhaya tsene gare go le namhlanje gae ka uma Jakole. indoda beyikushaya Monna na o betha. sikhona isandla Teng seatla. uma indoda Ge monna ne beyiseyixosha setse o koba. sikhona Teng isandla seatla. uma indoda Monna na beyithuka a o roha. sikhona Teng isandla seatla. lungisa Lungisa. lungisa Lungisa. uzofundisa ukulungisa Ba ruta o lokise. isandla sikhona Seatla se teng. awuhambe ekhaya uphethe isandla Tsamaya gae o tshwere awuhambe seatla. ekhaya uphethe isandla Tsamaya ka seatla se. uthi uma ungena erumini Una o yakho tsena yokulala lomong. uthi lalela la mpete O wami utlwella mpete wa. sikhona Go isandla na le seatla. lalela la mpete O wami utlwella mo mpete wa. sikhona Go isandla na le seatla. awungena ekhishini A o tsena kitchen. uyalungisela ubaba ukudla A o lokisetsa uthi tata. lalela la O stofu utlwella mo. sikhona Go na le isandla seatla. sikhona Siteng isandla seatla. sikhona Siteng isandla seatla. sikhona isandla Siteng seatla. ubaba kabuye ekhaya Tata ka buya hae. sikhona Siteng isandla seatla. lalela la sikhona Utlwella isandla seatla se teng. ngisho isandla Ke mina ra seatla. ngisho isandla Ke ra seatla. masilenge siphambana Ga se lekelle sebopano. liyaphonza igazi Ruta mane. lezo yipikile Dipikiri tseo. ezayishayelela Tse di lesa bethilweng mo seatleng se. yes Ee. yes Amen. sasishayelelelwa Se wena se bethelwa wena. kuba wena ungabisashayelelwa Gore wena o seka tlhompetswe ka kuba dipikiri. sikhona isandla Ka gore go na le seatla. isandla lesi siyahamba Seatla hamba se a tsamaya-tsamaya. siyahamba hamba Se a tsamaya-tsamaya. lalela la sigibela phezu kwamazenge Utlwele ekhaya sinamelo di mamaseke ko gae. sisusa amakati ekhaya Sa dikape ko gae. isandla lesi sisusa amakati Se ekhaya tlosa dikatse ko gae. isandla lesi sixosha Seatla onyamoloshe se ekhaya tlosa matokolosi ko gae. isandla lesi sisusa Seatla amabulane se tlosa ekhaya dilo tse sotlhe ko gae. isandla lesi sisusa imoya Seatla se yeyintroki tlosa menomo ya rena. isandla lesi sehlisa ama-high blood Tlosa di pressure high blood pressure. lesandla lesi siqoba oshukela Se se tlosa di- ngisho lesandla mina Seatla. lesandla siphilisa Seatla se wena sephirisa wena. siphilisa mina Sephirisa nna. siphilisiswe Sephirisa lonke lefatshe lo lonke. sinye lesandla Sasiwane seatla se. sinye lesandla Sasiwane seatla se. singasehla Sikandlela. singasehla Sikamodimo. sifuna umama ohlala Sinyaka mnandi phansi uthi mfazi. sifuna umama ohlala Simayaka edolweni edolweni. lesandla sifuna idolo Seatla siyanyaka le dolong. lesandla sifuna umuntu ohamba phansi Sithonsa mamfazi. sifuna umuntu ohamba Sifuna phansi umthonsa moya mamfazi. vuma wena Wena dumela. vuma wena Dumela. vumela Dumela isandla seatla. vumela isandla Dumela seatla. bheke esiphambanweni Dumela sefapano. hawu nkosi yami ake ube nehubo lakho Iba le pina ya gago. ihubo eliletha isandla Pina e tlisa seatla. eliletha isandla E tlisa seatla. yazi ngeke ngithi Ke ye ke re, mzalwane
lapho kukhona wethu lapho kukhona oh my Jesus ukhona umsindisi isandla sikhona la sikhona isandla Atu Petros Wokala chapter 5 verse 6 uthi ngalokho sithobeni ngaphansi kwesandla esinamandla sikaNkulunkulu impumelelo yethu isekusithobeni ake sisithobeni ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esikhona la esiluliwe la uthi uyakusiphakamisa uma sisithoba baba basolwane abasoyithoba ngaphansi kwesandla esinamandla sikaNkulunkulu sithobe nathi phumelelo yethu ukusithoba humble yourself by the side of the Lord. He will lift He will lift you up. Sithobe apho mama abasoyithoba bathi baba namhlanje I humble myself unto you. Jesus. Ungasuka la ukhona khona. Phamsi sakhe. Usela ngaphambili. Nkulunkulu wami. Yasitoba. Asiwane sa. Ngeke sikujabulisa. Siyawuphakamisa. Noma abantu bakuhlekile. Noma abantu bakhulumeni ngawe. Siyawuphakamisa. Noma bakuthathela phansi. Siyawuphakamisa. Sithobe. Phansi kwesandla sinamandla. Yeah, baba. Shaba. Stop. Ribokos. Nasi. Uvumi kubiyele muvekala. Mangazithoba. Phansi kwesandla. Undisimabaza. Mangcwele. Naba besa kuwe Jesu. Bayavuma usithoba. Wena. Sesiyakhuleka thina sonke. Thandaza nawe lapho ukhona. Uthi Nkosi bambe yami impilo. Siyakhuleka thina sonke. Baba wathi ayigcwele. Nkulunkulu wathi anamandla. Siyabonga baba, sibonga baba leso sandla asikhona baba entambama phakathi
phezu kwaloya baba wethu naloya